Hello guys. Guys, today I nearly run mad. Omo, this motherhood is not easy o. For like 2 days now, I never sleep better sleep. This baby no let me sleep. So today, after I don cook finish, even to baff sef, I never baff. Na so she begin dey cry o, cry. Nothing wey I no do to make this baby stop to dey cry. Even pet her for where, she no gree. I come even hold her, dey pet herself, come even dey sleep. My eye see shege today. She cry, no be say, if no be my brother wey come rescue me. Na him come carry am, he come keep quiet, I come manage sleep. As he carry am now, I come sleep. Like, no easy o. You wey be man, you go go work, come back, maybe your wife no fit cook as a first time mom, or she get newborn baby for hand. You go work, come back, your wife never cook, you come begin dey shout, dey beat am, dey do this one, say you are the man, you provide, you do this. Omo, even to hold pikin na work o. You no know wetin she dey pass through for house when you leave her comot. So abeg, make una dey respect women. It's not easy. Abeg. Wetin I dey pass through now, na im make me know say, in fact, the first child dey always dey hard. Dey always dey hard. Because that's why everything I dey do my mom that time dey pain her. Because others own no dey pain her. But my own, e dey pain her well well. Na now I know the reason. Na now I know the reason. Omo, e no easy o. The Lord is our strength.